Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Kerido amigu i kerida amiga, Dios bendishoná bo. Bon bini un bia mas den e espasio aki kaminda nos ta bai reflekshoná riba e Palabra di Dios i sa kon grandi Dios ta. Awe e título ta Nunka no lubidá Kalvario. I e Palabra di Dios ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Isaías, kapítulo 53, versíkulo 5. Ma el a wòrdu traspasá pa nos transgreshonnan, el a wòrdu gòlpiá pa nos inikidatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Mi amigu, Dios ta stima bo. Mi amiga, Dios a duna su Yu Hesus pa bo. Dios a duna mundu e regalo di bida eterno. Esaki ta un regalo ku ni ami ni abo no meresé. I kiko ku pasa ku bo den bo eksperensia kristian, nunka nunka Bo mester lubidá e regalo di Kalvario. Ora ku problemanan azotá na bo porta, nunka no lubidá Kalvario. Ora ku malesa bati na bo porta, nunka no lubidá Kalvario. Ora ku bo pèrdè trabou, Nunka no lubidá Kalvario. Nunka no lubidá ku Hesus a muri pa bo. Hesus a paga e preis pa bo. El a karga bo piká. E tin bo sufrimentunan riba su skouder i e ta komprondé bo doló. Bo por konfia Dios ku meskos ku el a vense Kalvario pa bo, E por vense pa bo awe ainda. Djis konfia i reflekshoná kon grandi e amor di Dios ta. Nunka no lubidá Kalvario. E Palabra di Dios a kòrda nos awe, Ma el a wòrdu traspasá pa nos transgreshonnan, el a wòrdu gòlpiá pa nos inikidatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos Tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Haleluya! Laga nos resa. Señor Dios Tata Todopoderoso, ki un Dios master bo ta, Señor! Danki pa bo amor tan grandi, danki pa bo pordon, danki Señor Dios ku bo a stima nos te na Kalvario. Siña nos awe pa stima bo mas i mas i pa tur dia keda kòrda riba Kalvario. Den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.